Riniteka n'umunezero nsubire nkusuhuze nkuhakaze nshuti mukunzi wacu wowe ubandanya kumwe natwe ngaha kuri no mbonesha kure imwe rudende igushikiriza amakuru ibiganiro ndetse n'inkuru bigezweho biriko bivugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure ndaguhaye kazi ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse bivanye naho udukurikira uherereye kuri uwo munsi wa gatanu igenekerezo rya ndwi z'ukwezi kwa gatatu 2025 ico utegerezwa gusa ni ugufyonda sabone cange subscribe nawe utarafyonda ko hama ukabandanya ushikirwa n'amakuru ibiganiro ndetse n'inkuru bigezweho tubandanya gushikiriza bivugwa irya nino hoba mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure mu bisata bitandukanye nk'igisata ca politike igisata c'umutekano igisata c'agateka kazina muntu igisata c'imigenderanire n'ayandi makungu igisata c'uburimyi n'ubworozi ndetse n'ibindi bisata bitandukanye ndaguhaye kaze nanakwipfuriza kubandanya uragira ibihe vyiza ndetse n'umugoroba mwiza hano makuru rero harabafatiye ku ngingo nkuru zikurikira mu ntara ya Cibitoke imyerekano y'igisirikare y'imbonerakure irateye ubwoba bwinshi mu banyagihugu mu gihe umutekano ugoyagoya inyigisho za gisirikare zikorwa n'imbonerakure mu ntara ya Cibitoke zirateye amakenga menshi ugukurikiranwa n'abasirikare babigisha hamwe nuko boshobora kwivanga mu matora yimirije bituma ubwoba buba bwinshi mu banyagihugu bo mu ntara ya Cibitoke umutekano muke mu ntara ya Cibitoke iri mu buraruko bushira uburengero bw'u Burundi ushishikara gutera amakenga haraciye indwi zibiri urwaruka rwo mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD hari bimbonerakure ruriko ruragira imyimenyerezo ya gisirikare myinshi mu mabarabara yo mu gisagara ndetse na komine n'amakomine agize iyo ntara uko ari 6 iyo myimenyerezo itangwa n'abasirikare babigisha ndetse babigisha irateye impungenge nyinshi mu banyagihugu na cane ko iherekezwa n'ibikorwa byo gukizura mu ijoro n'indirimbo za politike ziyamiriza igihugu kibanyi c'u Rwanda n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi nk'uko bivugwa n'amasoko mu bijanye n'umutekano izo nyigisho zirongorwa n'abahoze ari abagwanyi mu muhari CNDD FDD wahoze ari umuhari w'abagwanyi b'abahutu wahavuye uba umugambwe uri ku butegetsi mu mwaka wa 2005 bivuye ku masezerano y'Arusha mu gihugu ca Tanzania yo mu mwaka wa 2000 abasirikare b'igihugu hamwe n'abo muri FDLR umurwi wagirizwa kugira uruhara mu ihonyabwoko ry'abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 intumbero ishobora kuba ari iyo gutegura iyo miyabaga kuja gufasha abasirikare bari kugwanya iyi mirwi y'abaroberi ba M23 na Red Tabara mu karere ka Kivu y'ubuseruko bwa Kongo inyuma y'iminsi 3 y'inyigisho ku ntambara ndetse no gukoresha ibirwanisho abo bayabaga boba baca barungikwa ku rubuga hakurya y'uruzi Rusizi rugabura Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi ariko uretse ico gisirikare amakuru amwe avuga ko igikorwa cabo coba ari ugucungera amatora ariko yimirije kugira ngo vyanka vyakunda amatora abe ku neza y'umugambwe uri ku butegetsi abandi babibona bamenyesha ko imbonerakure zishirwa ku mipaka zikora ibikorwa vyo gukizura buri munsi ziraba uruja n'uruza rw'abanyagihugu kuri ivyo birego umukuru w'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe CNDD FDD mu ntara nshasha ya Bujumbura arahakana igikorwa cose c'igisirikare kiriko kiraba akemeza ariko ko izo nyigisho zishimikiye ku gukundisha igihugu kandi ko zibera ku ngoro y'uwo mugambwe mu ntara ariko rero intunganyo na kamere nk'iyo na kamere k'iyo myimenyerezo nta kindi bikora atari ukujuragiza no kugwiza ubwoba mu banyagihugu basanzwe babaye mu bwoba ku bijanye no gushira mu ngiro ivyo vyigwa muri kazoza ngivyo ibiriko birabera mu ntara ya Cibitoke
Nayo kandi mu yandi makuru ariko aravugwa mu gihugu kibanyi ca Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo nuko i Butembo abagwanyi 10 ba Wazalendo biciwe mu ntambara zikaze. Mu ntambara nshasha zasubiriye kwaduka i Butembo aho amashami abiri y'abawazalendo ni ukuvuga izina rihabwa imisore y'inkorabara ishigikiwe n'indongozi za Kongo yatanye mu mitwe mu ijoro ry'uwa gatatu rishira uwa kane ntwarane. Ibitigiri vy'imfatakibanza bivuga abantu 10 bapfuye muri bo ndetse n'abandi benshi bakomeretse mu gihe abanyagihugu bari mu bwoba bw'iyo ntambara idahera. Abagwanyi bashika 10 muri bo baraguye muri izo ntambara zabaye mu ijoro ry'uwa mbere ndetse n'uwa gatatu n'igitondo c'uwa kane ntwarane i Butembo mu ntara ya Nord Kivu mu buseruko bwa Kongo. Ku bw'amashirahamwe yigenga Ikimemi, imwe mu makaritiye yo muri ico gisagara, izo ntambara zahuje amashami abiri ya Wazalendo. Izo ntambara zadutse hagati y'isaha 6 z'ijoro ndetse n'isaha 9 z'ubuca muri zone ya Motabor iri mu gice ca kaminuza katolika ya Graben, ni ukuvuga UCG, ndetse n'i Mavina muri karitiye ya Marende. Amatati yavuyemwo urupfu. Nk'uko amakuru atangwa n'amashirahamwe yigenga abivuga, umurwi ucumbitse i Mavina woba warakoze igitero ku wucumbitse i Taboru wishura ku gitero wagizweko ku birindiro vyawo buca ari uwo munsi. Ibiharuro mfatakibanza bivuga ko hapfuye 10 muri abo bagwanyi ndetse n'abandi benshi bakomeretse bariko bavurirwa ku mavuriro yo muri ako karere. Ibiziga vy'abapfuye vyatowe vyahebewe hafi y'ikigo ca kaminuza UCG, bikaba vyaranateye ubwoba abanyagihugu. Ibiziga 4 vyatowe muri iki gitondo ni bamwe mu rwaruka rw'abagwanyi b'umurwi w'i Mavina bari babanje kubohwa imbere yo kwicwa. Uko akaba ariko vyashinzwe intahe n'umwe mu banyagihugu babonye amashusho ku mbuga hwaniro, ahabonetse ayo mashusho ateye ubwoba kwiragizwa. Abanyagihugu batekewe n'ubwoba. Ivyo bitero vyatumye ababa mu makaritiye yegereye ico gice na cane cane Vutsundo, Vusenzera, Katsya, Vukondi ndetse na Nduko baja mu bwoba bwinshi. Ubwo bwoba bwongerezwa n'uko abagwanyi ba M23 babandanya bagura uburere ibandanya yigarurira yerekeza i Butembo, bigatuma haba umwiheburo mu banyagihugu basanzwe barakozweko n'umutekano muke uguma wibonekeza. Ingorane ziyamirizwa ku bw'amashirahamwe yigenga Ikamemi, izo ntambara zasubiriye kwaduka n'ugutana mu mitwe vyiyongereye gusumba. Ku bw'amashirahamwe yigenga Ikamemi, izo ntambara zasubiriye kwaduka akaba ari ugutana mu mitwe kwiyongereye gusumba. Jackson Bwahasa avugira ayo mashirahamwe ariyamiriza ukuntu abategetsi bo muri ako gace ataco babibonamwo, akabagiriza ko baretse ibintu bikayangara. Izo ntambara zibandanya gutera ubwoba abanyagihugu ku bw'umutekano w'abanyagihugu n'abagwanyi bariko baravurirwa mu mavuriro yo muri ako karere. Uko akaba ariko agaragaza umubabaro, yagiriza indongozi kuba ataco ziriko zirakora kugira ngo bahagarike iyo mishamirano yisubiriza hagati mu gisagara, mu gihe iyo misore y'abagwanyi yategerezwa kwegeranirizwa ku rubuga rw'intambara. Kubera ubwo bugizi bwa nabi bubandanya kwisubiriza, amashirahamwe yigenga y'Ikimemi ahamagarira indongozi gufata abo bagwanyi, akanasaba ishengero rya Katolika gufasha mu kubirukana mu bigo vya UCG mu ntumbero yo kugarukana umutekano. Ariko nta kintu na kimwe indongozi zirashikiriza ku biriko biraba gushika ubu. Ngaha hakaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko avugwa hirya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure.
ico utegerezwa n'iki ni ukubandanya kumwe natwe ni ukumanuka munsi y'ino video hama ugafyona imbere y'ijambo Isange TV haraba handitse ijambo sabone canke subscribe urafyondako hama uba udushikirije intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru ibiganiro ndetse n'inkuru tubandanya gushikiriza bivugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure mu bisata bitandukanye nk'igisata ca politike igisata c'umutekano igisata c'inkino ndetse n'ibindi bisata bitandukanye ndakwipfurije rero kubandanya uraroranirwa kubandanya uragira ibihe vyiza ndetse no kubandanya urabaho neza